burundan nefes alamayıp ağızdan nefes aldığımız zaman aldığımız havadaki oksijen oranı yeteri kadar akciğerlere geçmez. Bu nedenle uyku sırasında zaman zaman durmalar olur. Buna uyku apnesi denir. Horlama bu burundan nefes alamama, ağızdan nefes alma sonucu oluşan bir olaydır. Küçük dil ve damağın bu ağızdan nefes alma sırasında yaptığı hareketle horlama oluşur. Genellikle kilolu kişilerde, burunda eğriliği olan kişilerde, bademciği büyük olan kişilerde, burunda polibi olan kişilerde, çok kilolu olanlarda ve sigara içenlerde çok sık rastlanır. Bunun için bir takım ameliyatlar vardır ama her şeyden evvel sigarayı bırakmak, kilo vermek gereklidir. Burundaki bir problem varsa, burunda bir eğrilik veya başka bir burnu tıkanayan bir şey varsa bunun ameliyatını olmak lazımdır. Deviyasyon ameliyatı veya sinüzit ameliyatı, fes ameliyatı gibi. Bademcikler çok büyükse bademcikleri almak gereklidir. Eğer bütün bunlara rağmen bir sonuç alınamazsa, eğer hasta kilo vermezse, o zaman CPAP denilen bir takım aparatlarla hastanın uyuması gerekir.